Dans les méandres de l'histoire, se trouve le conte fascinant de Sarah Forbes Bonetta. Une princesse africaine dont le destin fut aussi tragique qu'extraordinaire. Neomoba est née en 1843 dans le royaume d'Oigreco, elle était destinée à régner. Mais le destin en décida autrement. Une guerre intertribale déchira sa vie, la laissant orpheline et captive du roi Gezo du Dahomey. Sarah, promise au sacrifice, fut sauvée par un acte de clémence impériale. Le capitaine Frederick Forbes, de la Royal Navy, persuada le roi Gezo de l'offrir à la reine Victoria, un geste diplomatique transformant la captive en cadeau royal. Rebaptisée Sarah Forbes Bonetta, en hommage au navire de Forbes, le HMS Bonetta, elle traversa les mers vers un avenir incertain. À Londres, la jeune Sarah captiva l'attention de la reine Victoria. Émerveillée par son intelligence et sa grâce, la reine prit Sarah sous son aile, la baptisant dans la foi anglicane et veillant à son éducation. Sarah devint ainsi une protégée royale, naviguant dans les hautes sphères de la société victorienne avec une aisance qui démentait ses origines tragiques. Malgré son ascension fulgurante, Sarah souffrait du climat anglais et fut envoyée en Afrique de l'Ouest pour y poursuivre ses études. Mais son cœur restait en Angleterre, et elle y retourna, pour finalement assister au mariage de la princesse Alice, fille de la reine, en 1862. Le temps passa, et Sarah, devenue une jeune femme accomplie, épousa James Pinson Labulo Davis, un homme d'affaires prospère et philanthrope. Ensemble, ils s'installèrent à Lagos, dans la colonie britannique, où ils eurent 3 enfants. Sarah vécut sous la protection de la reine Victoria jusqu'à son décès prématuré en 1880, sur l'île de Madère. La vie de Sarah Forbes Bonetta est un récit de résilience et de renaissance, une épopée personnelle qui traverse les ténèbres de l'esclavage pour atteindre les lumières de la royauté. Sa mémoire perdure, témoignage éternel de la complexité de l'histoire humaine et de la capacité indomptable de l'esprit à surmonter l'adversité.